Biăng. Snăn drei thŭn phang mrâo anai jing drei ƀuh sa tơlơi yuôm phăn kơ drei. Tơdah thŭn anai, thŭn tơnap anai, thŭn srăng 2025. Lăm čih čang bruă drei ka thâo krăl ôh, ƀiădah ta hy vọng Yuăn pia anŭn čang mâo tơlơi đăp năng. Snăn mơ̆ thŭn đăp ñu êgao leh, msĕ si đăp êgao si ngă, drei anai drei mâo 28 leh, mgi 29, hrơi mlan 12 thŭn 2024. Ƀiădah tơ anai kơ mâo mơ̆ lăm hdruôm hră. Ñu čih lăm Yakơ kdrêč 1, kdrêč 2 lăn 1. Ơ phung ayŏng amai adơi. Ñu laĭ: Đăm yap mơnuih mthê mthê ôh, jai ih tui hlue Khua Yang drei Yêsu Krist, Khua Yang kơ tơlơi guh kơang. Snăn ñu čih mơ̆ lăm Malachi. Amâo djŏ hĕ jih jang drei mâo kơnơ̆ng sa čô ama. Snăn yơh drei kơ ƀuh anai hĭn mơnuih drei anai yap mthê mthê, pô ñŭk ñu lăm kơ ñu pia anŭn hệ phái. Tơlơi đaŏ Aê Diê anŭn sa Aê Diê đôč, amâo mâo dua Aê Diê ôh. Lăm ñu čih lăm Malachi kdrêč 2, kdrêč 3 êlan 10. Amâo djŏ hĕ jih jang drei mâo kơnơ̆ng sa čô ama. Snăn ñu čih lăm hdruôm hră Galati, lăm tơlơi Êđê čih snăn. Ƀiădah tơdah diih bi kĕ bi lun hơdơ̆ng diih, răng bĕ, huĭdah diih bi rai hơdơ̆ng diih. Ñu čih mơ̆ lăm hră Markôs, lăm kdrêč 3 êlan 24, 25 čih snei. Tơdah sa boh ƀuôn ala mtao bi pha hĕ ñu pô, ƀuôn ala mtao anăn amâo dưi dôk ôh. 25, leh anăn tơdah sa čô, sa boh sang bi pha hĕ ñu pô, sang anăn amâo dưi dôk ôh. Hlăm tơlơi Yuăn ñu laĭ, nhưng nếu anh, ñu laĭ, ñu čih tơ anai hlăm tơlơi Yuăn ñu čih: Nếu một nước tự chia rẽ thì nước ấy không thể đứng vững được. Nếu một nhà tự chia rẽ thì nhà ấy không thể đứng vững được. Snăn drei ƀuh. Anai hĭn drei pơkĕ bi lun si ngă anăn thŭn phang mrâo tơnap anai. Dôk tơm hrơi lŏ mơ̆. Čang brơi jih jang Đêga dăp ngư drei, tơla dăp ngư Tây Nguyên anăn. Wơ̆t ƀing đaŏ, mâo đaŏ, wơ̆t đaŏ Công giáo, đaŏ Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, đaŏ ñu thuần túy anăn. Lĕ đaŏ ñu pia tự do anăn, độc lập anăn. Brơi jing sa ai bĕ. Leh jih tơla tơ Thái Lan msĕ mơ̆. Kâo ƀuh lu. Leh anăn kơpul anai, kơpul adih. Ngă ƀŭk ngă mta, kâo jing, kâo dlăng anăn ƀu djŏ ôh yơh, tơlơi đaŏ anăn ƀu djŏ tơlơi đaŏ snăn ôh tơlơi đaŏ. Ih dlăng hlăm 1 Yôhan, kdrêč 4 êlan 8, hlăm tơlơi Yuăn ñu čih snei. Hlăm tơlơi Yuăn ñu čih snei, ayŏng amai adơi. Ai không yêu thương thì không biết Đức Chúa Trời, vì Đức Chúa Trời là tình yêu thương. Aê Diê jing tơlơi khăp, hlơi pô hmâo thâo krăn Aê Diê, pô hmâo tơlơi khăp ôh. Snăn drei đaŏ Aê Diê mơ̆. Ƀiădah drei amâo hmâo tơlơi khăp ôh, jing luar đôč. Snăn ñu laĭ, Aê Diê drei amâo ƀuh ôh, drei laĭ tơlơi khăp. Ƀiădah mơnuih drei ƀuh, drei pơkah pha arăng adơi anăn drei ai mang. Snăn yơh drei đăm kah pha mthê mthê ôh. Tơdah drei kah pha mthê mthê, ih nư hĭn phung kơnuk kơna cộng sản ñu duah mnêč čang bi mdjiê drei. Anai hĭn msĕ si ñu yua hăng phao kơtuang ôh. Ñu yua hăng tơlơi blŭ ñu čang brơi hlăm boh kŏ drei kơtrŏ hlăm tơlơi blŭ ñu Yuăn pia ñu đánh tư tưởng. Ñu đánh tâm lý, brơi drei kah pha djuai ania drei. Leh anăn ih nư, ñu pia xâm nhập. Ñu dôk ti krah. Yuăn tơlơi Yuăn ñu dôk ñu laĭ, đừng có vạch áo xem lưng ñu laĭ. Cho người khác xem lưng. Dŏ ya dŏ bruă Đêga drei, drei đăm đăt lĕ ôh, kơ pô mkăn. Leh bruă kơ Thái Lan anai, bruă kơ Mi dih, Canada dih, hlăm jih jang drei, čang brơi sa sar bĭt. Tơnap anai phung dôk ti ala Thái Lan dăp ngư anai, ti ala čar Siam anai, srăng mâo tơlơi dleh dlan hĭn. Si ngă anai hĭn đơ phung mă bruă anai hĭn msĕ si kơnuk kơna Thái, mă ngăn bĭt hăng kơnuk kơna cộng sản ngă dleh dlan kơ anak Đêga drei mơ̆ng hrơi ñu pia lăn lăm hrơi anăn. Snăn ƀuôn sang drei anăn. Phung čar Mi, phung ti čar Thái, phung ti ala čar Việt Nam dih, brơi sa ai hrăm bĭt. Tơdah phung ti Thái anai, phung ti Mi dih krŭ dưi, hlăm jih jang drei yua săm bĭt rơai. Amâo mâo yua mthê mthê ôh. Snăn đăm yap ôh mthê mthê, tui si hlăm Rôm ñu čih laĭ anăn. Sa săm lei, ƀiădah mâo hlăm lu kơdrek, đa jing kơngan, đa jing jơ̆ng, đa jing akŏ, đa jing ƀơ̆ng ngem ta, lih jang lĕ. Sa ai rơmbit ayŏng amai adơi, đăm yap thêm thê ôh, tui si Yakơ ñu čih kơdrêč 2 êlan 1. Jai diih tui hlue Khua Yang Adai Yêsu Krist, Khua Yang kơ tơlơi guh kơang. Hội Thánh Tin Lành, ñu pia anŭn mỗi công dân có quyền tự do tín ngưỡng theo hoặc không theo một tôn giáo nào, đổi đạo, bỏ đạo là quyền cá nhân ih. Lĕ kơ ih, ƀiădah jih jang tơlơi khăp yôm. Tơlơi đaŏ, tơlơi čang rơmang, lăm tơlơi khăp, lăm dua tlâo mơta anŭn sa tơlơi khăp yôm ih. Drơi ƀu hmâo tơlơi khăp. Hlăm hrŏm hră ñu čih kơ drơi laih. Hră 1 Yôhan, kơdrêč 4, êlan 8. Hlơi pô amâo khăp, amâo thâo krăl Aê Diê ôh. Kơyua dah Aê Diê jing tơlơi khăp. Hlăm tơlơi anai Aê Diê bi êdah laih tơlơi ñu khăp kơ drơi. Aê Diê tơ̆ hrĕ laih Anak ñu hmâo kơnơ̆ng sa čô kơ lŏn ala, čang kơ drơi dưi dŏ hơdip kơyua Anak ñu, kơyua ñu. Snăn drơi đăm yap thêm thê ôh, ñu čih êlan 10 anai. Hlăm tơlơi anai jing tơlơi khăp, amâo djơ̆ tơlơi khăp laih kơ Aê Diê ôh, drơi khăp Aê Diê ôh, ƀiădah Aê Diê khăp laih kơ drơi. Laih anŭn yơh tơ̆ hrĕ Anak ñu jing mơnơ̆ng ngă yang bi tui hlue, tui tơlơi soh drơi. Snăn ayŏng amai adơi kơ ƀuh tơlơi Thái Lan anai. Kơpul anai kơpul adih. Đa đa anŭn lĕ anŭn msĕ si kơ ƀuh anŭn kâo laĭ klă msĕ si tơlơi djơ̆ kơ pô kơt mlei ôh, lĕ thẳng mặt Yuan pia. Mơ̆ mơ̆ pô kơt mlei ôh. Msĕ si kơyâo mơčăm ñu laĭ tơ̆n. Hlơi pô mŭt hăng ñu kah, ñu ru. Hlơi pô mŭt hăng ñu kah, mơ̆ tơlơi ñu pia anŭn ñu răng gang brơi. Mơ̆ quyền lợi. Sĭt ngă hrơi adih tơdah ñu djơ̆ khua adih mơ̆ sĭt ngă. Hlăm jih jang ala dăp ngư Đêga drơi dŏ tơ ala Tây Nguyên anŭn. Đa đaŏ, đa mơ̆ mŭt đaŏ, đa mơ̆ mŭt lăm ñu sĭt ngă. Ñu dưi bảo vệ mơ̆ hă? Ñu dưi răng gang mơ̆ hă? Djơ̆ snăn ôh. Kơ ƀuh tơlơi Y Duen Ƀuôn Dap. Mthê. Y Duen Ƀuôn Dap snei ñu laĭ. Jih jang ƀuôn sang drơi đaŏ mơ̆ đaŏ ôh ƀuôn sang drơi sa ai. Drơi ƀu yap mthê ôh. Snăn djŏp čar. Sa ai, snăn sa ai. Kơ dah, trŭn hră Aê Diê ñu laĭ tơlơi, ñu trŭn hrĕ tơlơi anai, ñu mơ̆ ƀu djơ̆ ñu. Pô dŏ huă dŏ ƀơ̆ng ôh, ƀiădah pô ñu pia anŭn mơdơ̆ng ƀơ̆ng huă. Snei ih čang jing sa čô khua anŭn, ih jing pô si jing hlŭn. Snăn Yuan pia khách hàng là thượng đế. Snei ƀuôn sang drơi anŭn kâo nhấn mạnh sa blư̆ lŏ. Ƀiădah ƀuôn sang drơi ti ala Thái Lan anai kơ ƀuh. Kơpul anai kơpul adih mơ̆ mơ̆ blŭ tlao hrŏm ôh. Tơlơi đaŏ ih sa rơm gi tơmơ̆ kơ adih. Hrơi tơjuh. Ih kơkuh pơpŭ. Hlăm hdruôm hră Aê Diê ñu laĭ, ih pơkhăp kơ pô riêng gah mơsĕ khăp ih pô. Hlăm hdruôm hră ñu laĭ, đăm yap thêm thê ôh, jai diih tui hlue Khua Yang Yêsu Krist, Khua Yang tơlơi guh kơang. Hlăm Malaki ñu laĭ sĭt laĭ, kơdrêč 3 êlan 10. Jih jang drơi samơ̆, samơ̆, sa ai. Snăn ñu čih hlăm Markôs. Dih ƀuh mơ̆. Sĭt ñu čih hlăm Markôs. Ñu laĭ. Msĕ si ñu bi kah pha. Sa boh čar anŭn ƀu dưi ôh. Tơdah sa boh sang anŭn ñu bi kah pha ƀu dưi ôh. Snăn Yuan pia một cây làm chẳng nên non, Yuan laĭ ba cây chụm lại thành hòn núi cao. Hrăt gê ti mơ̆ mơ̆ ñu ƀiă ta jing kơ jing hơjai. Hrăt gê či jing ƀuôn sang. Jing mơ̆ lu thành phần, đa anŭn Yuan laĭ anŭn trụ lỏng anai, đa anŭn xuyên anai, đa anŭn cột anai, đa anŭn kèo anai, đa anŭn tấm ván anai, ván dựng, ván sàn anai. Snăn hrăt hrĕ mơ̆ ƀu jing jê, rơm đe pia, hrăt gê mơ̆ jing sa, hrăt hlang mơ̆ jing jai ôh. Hơčô mơnê, hơčô kai mơ̆ jing ta lŏn čar ôh. Snăn mơ̆ kai mơ̆ mơnê, anŭn Adam ñu hrih laih, mơ̆ kai mơ̆ mơnê. Snăn anai brơi ih, brơi ih mơ̆ tơlơi khăp, tơdah ih đaŏ. Ƀiădah ih laĭ mơ̆ mơ̆ tơlơi khăp ôh, ih ngă ƀô̆ ngă mơta, ih mơ̆ mơ̆ tơlơi khăp ôh, ih mơ̆ mơ̆ lir pơm kĕ ôh. Tơlơi đaŏ jing ai mang đôč tơlơi đaŏ. Kâo laĭ thẳng ih. Tơlơi đaŏ jing ai mang đôč. Tơlơi đaŏ anŭn ih mơ̆ tơlơi khăp. Tơlơi đaŏ anŭn ih mơ̆ tơlơi pơm kĕ pơm lir. Ƀu djơ̆ ôh tơlơi đaŏ anŭn msĕ arăng laĭ anŭn kah thêm thê. Djơ̆ snăn ôh. Čang brơi jih jang ayŏng amai adơi drơi brơi thâo krăn tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ djơ̆ snăn ôh. Yơh. Snăn yơh hlăm hdruôm hră ñu čih. Hlăm drơi ƀuh laih. Yơh. Hlăm Kôrintô, hlăm Markôs, ñu čih laih kơ drei. Snăn klei Yuăn ñu laĭ snei. Nhân chia cộng trừ. Snăn ñu čih. Ý nghĩa ñu laĭ anai, nhân hậu bằng cả tấm lòng, tức là nhân hậu bằng cả, ý nghĩa là có lòng thương người và trung hậu. Chia sẻ, thấu hiểu, cảm thông với đời. Cảm thông được định nghĩa là sự thấu hiểu, chia sẻ, lắng nghe và cảm nhận nỗi đau, nỗi buồn của người khác. Sự cảm thông chỉ xuất phát từ trái tim chân thành, không toan tính vụ lợi. Khi con người cảm thông có nhau, tức là họ hiểu được những gì đối phương đang trải qua, đồng cảm và sẵn sàng giúp đỡ, bao bọc. Cộng trừ trước, ñu pia. Cộng trừ, msĕ si ñu pia anŭn, cộng hết, ñu pia anŭn cộng hết, tri kỷ một thời. Tri kỷ là một từ tiếng Trung có nghĩa là ba huynh đệ hoặc là ba anh em. Tuy nhiên, trong văn hóa Việt Nam ñu laĭ tri kỷ có nghĩa là một mối quan hệ bạn bè thân thiết nhất, khi hai người bạn có thể tin tưởng, chia sẻ và luôn giúp đỡ lẫn nhau. Trừ đi những kẻ đã rời bỏ nhau. Nhân trừ trước, cộng trừ sau. Ơn đến oán trả, từ đầu đến đuôi. Snăn klei Yuăn ñu pia ñu dui hay snăk. Nhân có nghĩa là nhân hậu. Nhân hậu bằng cả tấm lòng. Chia sẻ, thấu hiểu, cảm thông với đời. Cộng hết tri kỷ một thời. Yơh mơ̆? Trừ đi những kẻ đã rời bỏ nhau. Nhân trừ trước cộng trừ sau. Ơn đến oán trả, từ đầu đến cuối. Snăn klei dui anai, ih phải ngắm hiểu, ih ngắm, phải hiểu, ih ƀu ngắm hiểu.